Kenapa wifi lambat pas hujan? Hujan turun, sinyal turun, emosi naik. Tapi emangnya kenapa sih wifi bisa lemot pas hujan? Jawabannya, wifi sebenarnya nggak langsung kena efek hujan. Tapi, hujan bisa ganggu jaringan internet utama yang masuk ke rumahmu lewat kabel atau sinyal antena luar. Kalau kamu pakai wifi dari tower radio atau satelit, hujan lebat bisa bikin sinyal terhambat air di atmosfer. Apalagi kalau sambil angin plus petir pas doa orang tua kurang kuat. Terus kalau modem udah tua, kabel bocor, atau router disimpan deket akuarium, ya udah, drakor tinggal kenangan.